Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa waliqlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kay Orllurchaw p'unchaypi apamusaykichis kay t'uqpa rikch'ariy nisqata paykuna takiwasun chililin chililin nisqata. Imarayku qhawarisun kay videota. Kay qillqasqa Freddy Cardoso 6610 nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaq qhawarinapaq. Chantapis mañariyman runa masisniyta kay Bolivia suyumanta qillqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta chayman hina pichus tinkunqa kay videowan chaskis ñawirispa yachanqa maymantachus kay takiy runas. Chantapis qankuna mañariykichisman chimparimunaykichista qhipakunaykichista kay canalpi chayman hina qankuna noqawan qhawarisun kusirikusun uyarispa kay takiyta. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy miércoles les traigo al grupo Rikch'ariy, en español Despierta. Ellos nos van a interpretar la canción Chililín, Chililín. En español sería sonidos de campana. Esta canción vamos a ver a petición del suscriptor Freddy Cardoso 6610. Y también decirles que este grupo es boliviano, por lo cual pido a mis hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan de este grupo, así la gente que coincida con este vídeo tendrá buena información. Y también pedirles que se queden y disfruten junto conmigo a escuchar esta hermosa canción. Espero que les guste. Y también decirles que, como siempre, lo que yo piense, sienta con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes comenten en la caja de comentarios. Qankunapis llaqta masis uyarispa qhawarispa imachus rikch'arisonqachis kay taki chayman hina qillqarimuychis. Kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay takiyta. Para ustedes, con nosotros, dice. Parece que es en quechua. Vamos a escuchar a ver qué nos dicen. La canción es en quechua, ¿eh? Es un ritmo pujllay, se puede decir. Según lo que he entendido, esta canción es interpretada para las fechas de la siembra, porque dicen Tarpurikamusun. Les voy a decir qué significa lo que han cantado hasta ahora, ¿eh? Dice, Kunan p'unchayqa chililin, chililin. Dice, sonarán las campanas esta mañana. También se diría, sonarán las campanas hoy. Tarpurikamusun, chililin, chililin. Sonarán las campanas, vamos a sembrar, o también se puede decir, vamos a plantar. Eso es lo que han repetido bis, bis, o sea, dos veces. Es por eso que yo saco la conclusión de que esta canción es para las fechas también tanto de la siembra y de la cosecha, se puede decir, para aquellos hermanos que trabajan en el campo. Una hermosa interpretación en quechua. También pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Y también sugieran a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankuna llaqtamasis uyarinkichis ancha sumaq takirimunku, eh? Noqa kusirikuni uyarispa kay takiyta, chililin chililin nispa paykuna takirisanku kay pukllay karisan kay tarpuy killapichá kay hina uyarikunku kay hina takiykunasta, eh? Qankuna ima ninkichis? Qillqarimuychis. Noqa ancha kusisqa kashani imarayku kay t'uqpa rikchariy nisqa sumaq takirimunku. Chantapis mañariykichisman qankunata qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika videos karisan qankunapaq uyarinaykichispaq qhawarinaykichispaq chayman hina ima takiytachus o ima takiy runatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis mañamuychis noqa apamunaypaq chayman hina astawan takiy runas riqsirisun chantapis kusirikusun uyarispa takiykunasta. Y kunan uyarinallapuni. Ne pukllay pukllay dice. Para aquellas personas que les gusta la música folclórica, esta canción es muy buena. Qankunapis uyarinchis llaqtamasis. Cantaremos, bailaremos, dice. Hay palabras que se entienden muy bien, hay palabras que no se entienden muy bien y no lo voy a traducir, porque yo no quiero equivocarme. Todo lo que yo escuche, lo que entienda, lo voy a traducir. ¿Por qué? Porque también hay variantes en Bolivia en la forma en que se habla el quechua. No es uniforme en Bolivia, como en todos los países que se habla también el quechua. Qankuna llaqtamasis uyarisankichis. Uyarikun sumaqta rimaynin wakinkuna, wakinkunataq mana. Chayman hina imatachus noqa uyarispa nimuni, eh? Chantapis nini kay suyunchispi mana kikintachus rimarinchis kay runasiminchista. Wak hina rimarikunku wakin llaqtaspipis, eh? Kunan uyarinallapuni. Gente, también no se olviden mencionar de qué país me están viendo o de qué pueblito. Sugieran a sus artistas de su pueblo, de su país, para conocer a los artistas. Qankunapis llaqtamasis, mañarimuychis takiy runasta. Kunan, nisaykichis, mana, mana, mana. Ah, antes de empezar a escuchar, les voy a decir lo que ha cantado en quechua, dice. Hallp'aman qunanpaq chililin, chililin. Eso dice, sonarán las campanas para ofrecer a la madre tierra. Después, sumaq poqonanpaq chililin, chililin. Dice, sonarán las campanas para tener un buen fruto, o también se puede decir, sonarán las campanas para tener una buena siembra. Ahora sí, vamos a seguir escuchando. Cochillo Calles convencido. Puedes dar, joven. Por ejemplo, esa parte no estoy tan segura si dicen imayuq t'ikayuq o mayu t'ikayuq. Son dos diferentes, entonces, o sea, dos frases diferentes, mejor dicho. Si yo traduzco, puede que me equivoque, ¿eh? Si alguien de mis hermanos bolivianos está escuchando y sabe exactamente lo que quiere decir, por favor, que escriba en la parte de los comentarios, ¿no? Para que la gente se entere, porque el resto ya lo hemos traducido. Porque es por eso que digo, a veces la pronunciación hace mucho. Imayuq t'ikayuq, o puede decir mayu t'ikayuq. Mayu t'ikayuq sería flor del río. O imayuq t'ikayuq, ¿con qué flor? ¿Mm? Son frases muy diferentes. Después, sik'imirindayuq, sik'imirindayuq, eso ya no lo entiendo siquiera. Por eso no lo voy a traducir. Pero la canción es hermosa. Así es que ustedes, hermanos bolivianos, tendrían que estar orgullosos de tener grupos folclóricos que representan a Bolivia y enaltecen el nombre de Bolivia con el folclore boliviano. También pedirles que vayan viendo los videos de principio a fin para que ustedes me puedan ayudar. Den me gusta, compartan, así de esa forma el algoritmo de YouTube irá compartiendo a más gente. ¿Qué más? Nada más. Qankuna llaqtamas uyarishawankichis, qankuna yachankichis imanimunchus chay takiypi niraq tukukushaqtin kay video. Qillqarimuychis, mana nuqa yachanichu imatachus nimusqan, imarayku wak hina riman, eh? Chayraykus nini nuqa imayuq t'ikayuq ninchis o mayu t'ikayuq ninchis, sik'imirindawan man chayta yachanichu. Ichapis qankuna astawan nuqaman yachankichis, qillqarimuychis chantapis. Chantapis mañariykichisman qankunata qhawarinaykichista qallarikusqanmanta hasta tukukunan. Munani nispa qumuychis, chaskita hina apachiychis. Imarayku kay YouTube chayta ruwankichis chayqa paypis tukuy laya suyusman apaykachanqa kay videota. Kunan uyarinallapuniya. Maypitaq chay sik'imirina, eso, maypitaq, ¿dónde? Dice, pero la frase, la última, no, no sé. Así, así. Jina, jina es así, así. Así es, dice, ajinata es así es. También quiero enviar un gran saludo a toda la gente que se ha suscrito al canal, a aquellas personas que ya forman parte del canal y a aquellas personas que constantemente me mandan mensajes y aquellas que por primera vez me están viendo. Sean bienvenidos y vamos a seguir continuando con la música. Qankunapis llaqtamas uyarishawankichis, qhawarishawankichis kay Noqa apachimunani huk hatun napaykunata, huk hatun k'apiy makita, pichus qillqakamun, pichus chaskisa apachimuwan, pichus munani nispa qumuwan, chaykunapaq qankunapaq pichus qhawarimushawankichis, qankunapaqpis allin p'unchay kachun. Kay video qhawarikuna tukukunankama, chayman hina k'aytuta hina saqesqa kay videoman qankuna uyarikamunaykichispaq kay takiyta, chayman hina astawan takiykunastapis mañarimuychis. Gente, como siempre, voy a dejar el link del vídeo para que ustedes visiten ese canal. Ya depende de ustedes si quieren suscribirse, porque no es el canal del grupo Rikch'ariy. Si alguien me quiere pasar el link del grupo Rikch'ariy para compartir, para que ustedes vayan a su canal y sigan escuchando la música folclórica de Bolivia. Así los músicos también van a seguir cantando si seguimos apoyando. Vamos a continuar y veremos en qué termina. Ritmo pukllay, eh? Kusirikunapaq kay pukllaypi hina takirimusanku. Chaypi tukukun, eh? Kunan kaykamalla kachun llaqtamasis, allin pachiwaq videopi tinkusun. Gente, se terminó, nos veremos en otro vídeo. Hasta pronto.